Poème numéro 69. Belles inconnues. Je voudrais déposer à vos pieds un bouquet de roses aux tiges liées. À mon trac, vous le sauriez dédier, à vous, étrangère, aux appas épiés, un instant dans la rue, le pas délié, guère encline à vous lier d'amitié. Je voudrais susurrer à vos oreilles un tendre chant, digne de votre éveil, composé en un soir, sous une treille. Pour vous, jeune fille, dans le sommeil, assise dans le métro, près d'une vieille, lasse de cette mer toujours en veille. Je voudrais glisser dans vos cheveux une main aimante, semblable à un aveu, pour faire vite baisser les si beaux yeux de vous, reine d'un soir, d'un bal fameux où fusionnent tant de rythmes lumineux quand les musiciens enchaînent leur jeu. Je voudrais caresser votre blanche main, votre visage blême, à trop craindre demain, à vivre à la maison, des heures sans entrain. Oui, vous, épouse, à votre fenêtre, en train d'oublier qu'un futile mari vous a contraint à ne plus croire en la beauté de l'incertain. Je voudrais me perdre dans votre ventre, dans vos chaudes entrailles, fascinant antre, ivre de vos mots, en moi, lentement rentre. Dans vous, amante virtuelle, je me décentre par vos audaces de mes manques, épicentre de noirs désirs dont j'oublie être le chantre. Femmes aperçues, un moment dans la rue, lors d'une fête, sur Internet, vos âmes à nu, que de vives illusions vous avez entretenues dans ma vie, allégeant sans aucune retenue mes peines, mes désarrois, mes déconvenues, douloureux jalons sur ma route biscornue. Ainsi, à ne pas saisir ma chance, mélancolique trop souvent, l'image de ces minutes magiques demeure ancrée. Mon cœur s'emballe lyrique et ce que je croyais enfoui comme une relique ressurgit. Ces baisers jamais volés, mirifiques, ces fugitives beautés loin de moi, pathétiques. Alors, j'aime pendant mes heures de lassitude voir ces tendres fantômes hanter ma solitude, attristé d'avoir mal préjugé de leurs attitudes, incapable de les séduire, faute de promptitude. Elle, si digne d'amour sous d'autres latitudes, qu'un homme comblé se plie à leurs habitudes. Poème écrit par Philippe Parot entre le 13 et le 15 janvier 2015.